Poila no jotono no an background rok hamye do haiba no rok tasadi nogo hinggai mane boro rok tungo an nog rok mane khali rok kuriko gabon bagan phataro khayo gori borok bulana ko kurui haiba no no sanam musungo a puja ganai phaika osamotai ganai phaika tini to moholoya jotono berai leka bura rok ba kaijak rok hinggai borok pungai drop no basai berai do himoi berai lai ba ayang masingo hinggai mane rangsak rupai mane jaga rok bang ma manu hinai buini khugo khanawta abo bosu jara ko bui ati hinai bui jotono pungai drop tinin dino himbu moholayan dino pungai drop hinke baksa sikla rok hinggai tini jani sikla rok hinggai borok bike motor roi bere lai hasal bere lai hinke abono hinke tini manjaka baijal bari police station thanao baijal bari thanao manjaka 13টা বাইক তামনি বাগৈ মানজানা না এখন নরক বাইক তো দামি দামি চালক লাইও বাইক ছ নরক লাইসেন্স নামকে তাম খাবা কিছা কষ্ট কায় লাইসেন্স নামরিতা ডকুমেন্ট খাইদি বাইক দামি দামি যখন পাইখাবা লাইসেন্স ডক সামনা সিদিবা তাবুনর অর ফাইন নাং থানে বলে নি লাইসেন্স কুরুই হেলমেট কুরুই নি কোনো ডকুমেন্ট কুরুই বা ডকুমেন্ট টঙাকাই হেলমেট কুরুই ডকুমেন্ট হেলমেট তো হনি লাইসেন্স কুরুই আমতি র joto phul khai kosto mosto ko khlai di amot pore chalok di par pick up kai chalok di police gana tui chalok na ba pick up kai bo kasu ka phunung na ba tam kinna to police no ka khare ka chalok na tam si kinna to no kono kinna kurui ni ji document clear khai sanam di bas license sanam di pick up kai chalok si di hinge tini 13টা bike bai jalo manjago tabo sob fine nang no bro bakso 1000 2000 3000 4000 nangan bele bike sutuk telangani ngeni license raman baksa no thanga bla saboba snam kale tam khaba tong thokdi bab so tabuni generation ni sikla rong sau snam di license snam di chalok di dami jokhon paikaba license post snam di kosto kena kha khayu norok tabuk mane mai bulte khaigala kahinoi norok ta maja kha norok ta license snam man kha kayu taw pujani obo police ro kasunan chance dongo lama borok to te tama police on kam nok saino manu ha bike rang nana ni thani ati sibongni abon bagino nin kagos potro thike tongdi chalok di kam kai hingele bindas ka chalok sidi tini 13টা bike bajalo maro manjago naine rinarok bidu tam saka tamne bage bike thana to bujaka tini to moholoyan dino bui pungo lama himo abon bagino miyawo sini district SP sar no meeting khaika meeting o sakaje tini pungo kuno karonei jani thana area o kuno abtoi accident ungyatei kahamke naikolna bagoi sungo miyawo meeting o saka bini pore bosung je sini je subdivision o je o sitongnai rongno saka staff je nangmani nahadinei sungo sung je staff nangmani sungno rika aboni bagino sung tini phungai siri chaitani simino ani oro je staff tongmani sung abono lama deploy khema pore sung nukjaka aro gobangma sarai rok helmet chara driving license chara bike awas khai gobangma phungfa chaloka aboni bagino sung wansoka je borokno sung atkina nangnai atki yang kangkai je kuno kota nangmano aboni bagino sung je helmet kri rongno je borong document kri rongno sung atki oi thanao dai tongkha sung tabo abono ulo boroni document ok sharing ai jangnai nai jodino thik tongkha sung borno ulo sarok janai 10 tani pore sung sarok nai hini wansuk tongo abono tini sini mission aboni bagino sung total tebo tongmani serai dok khar thangbai kya romalia 13টা bike apodoto sung atki oi man khatini harangete kagos document ke sajang salan document jara document kri dok MBA go sung borno fine khlainai ঠিক আছে।